Үлэлии сылдьаран, аны турааран Репрессия. 40 сыллаах репрессия, 39 сыллаах репрессия буолбута. Онно Үөһээ Бүлүүттэн Араһ Иванов диэн киһи этэ быһыыта. Табаарыс киһитэ тахсан бу эйиини репрессияҕа баар гыннылар. Онон бу дойдуттан көс, бар диэбит. Инньэ гынан туох баар докумуонун барытын туохтаан, оҥотторон, үлэтин туттаттаран Оттон эмиэ туора улахан тойон буолуоллар. Баран ыытан кэбиспитэ. Онно мин аҕам ол оҕотун үөрэттэрэр ааттанан бүрүө киирэн хаалбыппыт. Түөрдэн сыллаахха. Ол түөрдэн сыллаахха киирэн баран кини онно үлэ көрдөһөн туох завод скот диэҥҥэ онно үлэлээбитэ. Ону били тыаларга тахсан нолуок иһин хомуйааччы иһин буолан оннук үлэлээбитэ. Мас ити туоҕунан мастааҕынан иҥин эргийэ сылдьар. Убайым онно Бүлүүгэ үөрэннэ. Убайым онно Бүлүүгэ туохха училищеҕа үөрэнэ сылдьар бириэмэтэ. Ол бириэмэҕэ 41 сыллаах онтон били сэрии буолар. Ол сэрии бириэмэтигэр өттө кини үөрээн, үлэтин үлэлээн куруук ол туохха хамыыһыйаҕа ыҥыраллар мин аҕабын. Ол гынан бараннар туга хаалларан кэбиһэн иһэллэр этэ ол мандьыттар дэлби кырбаабыттар оттон туох эмит охсуулаах буолуо оччоҕо. Дьүлэй иҥин кулгааҕынан истибэт. Билбэт билбэт буолуохтара да быраастар оттон билэр буоланнар туохтуур буоллахтара. Хаалларан иһэр буоллахтара дии. Онтон дьэ ол сылдьан баран кини биһи буоллаҕына аны Хунтаарга баран хааллыбыт. Этэркээйигэ. Уйбаан үөрэҕэ бүтэн. Уйбаан үөрэҕэ бүтэн онно учууталлаата. Онно үс сыл буолбуппут. Үс сыл буолан баран ол ийэм дьэ ыалдьар сүрдээн ыалдьар этэ. Ол Элгээйи олорон. Дьэ бу дойдуга өлөөрү гынным ол миигин хаалларан кэбиһэн баран син биир дойдугутугар барыаххыт мин манна бу дойдубар хаалар бу дойдуга хааларым буолуо диэн. Оҕотоҕун. Оҕотоон хаалыам диэн ыта буолбаҕа буолар этэ. Онтон дьэ бу дойдубутугар төннөн кэллибит. 45 сыллаахха төннөн кэлбиппит. 45 сыллаахха сэрии бүппүтүгэр кыайыы булбутугар онно мин аҕабын хантан булан ороон ылбыттара буолла тыл этиппиттэрэ. Ол тугу кэпсээбитин бэйэтэ билэрэ буолла. Кыайыы туһунан. Ото кыайыы туһунан урут хайдах дьоннор үлэлээн олорбуттара, хайдах дьоннор өлөрбүттэрин иһин туһунан буолла. Кини бэйэтин дойдутуттан эбитэ буолуо. Онно Дьокуускайтан кэлэ сылдьар киһи ол булан ылбыт этэ. Онно дьөһөгүү бөҕө бу оҕонньор улахан үөрэхтээх киһи эбит дуу диэннэр. Кини буоллаҕына дьэ туох дакылаат оҥордоҕуна олох устар ууну хобоҕолуур. Дьэ кинини ону билбэтэх киһи суох буолуо. Бу дойдуга даҕаны ону билэллэр дьэ ол. Бииргэ үлэлээбит даҕаны ити дьонноро. Киниэхэ сэкирэтээринэн үлэлээбит киһи элбэх бу эбиэккэ. Дьонтон 45 сыллаахха дьол төннөн кэлэбит биһиги көһөн. Ол көһөн кэлбиппит кэннэ аны аҕабын эмиэ төптөрү эбиэтигэр ылаллар. Ол олордохто били уубут ити эбэбит уута бүтүннүү түһэн хаалан бадарааннан көрө сытар. Ону көрөр туохтуурун дьэ эрэйдэнэрбитин көрөр буолла дии баһан, уу баһан эрэйдэнэрбитин. Дьэ онтон дьэ ону-маны дьэ сүбэлэһэн бөҕөлөр, дьоннор бөҕө кэлэннэр мунньустаан, биһи дьиэбитигэр эмиэ сыалай мунньах буолар. Аҕабын кытта дьэ ол чаайдыы чаайдыылар иҥин. Ити Мөксөр оҕонньор, Мөксөөрөп Өлөксөй. Өлөксөй оҕонньор куруук сылдьар этэ. Оччоҕо, оччолорго уонна ким Тамалакааттан Маттас кэлэр этэ. Мин билэрбинэн дьэ ити. Уонна то киһи бөҕө сылдьааччы. Дьэ ону бу туохха уу киллэрэр туһунан. Систиэмэ туһунан. Систиэмэ туһунан дьэ кэпсэтэллэр эбит ол. Ууну дьэ хайдах ханан киллэриэххэ, ханан киллэриэххэ диэн дьэ сүбэлэһэр. Дьэ түүнү быһа куолулаан Ээ, доо, хаһан киириэх, хантан кэлиэ ууну эн да эбэйдээн хааллаҥый диэн холуочуйдаан өссө ордук элбэхтик хаҥарар мин аҕам. Ону ийэм икки ол хаҥаһым икки Ильяна ити Баһылай Алексеевич ийэтэ буоланнар туохтууллар мөҥөллөр утуйбаккаҕын даҕаны киһини да утуппаккын эн хаһан ол киириэх ууну баран диэн Дьэ син биир киллэриэхпит, син биир киллэриэхпит дии. Дьэ онтон ити дьиэбитигэр таҕыстыбыт. Бу, бу, бу дьиэбитигэр манна олорор диэбитигэр, турар дьиэлээх этибит. Ол киирэммит дьэ ол хаҥаһым аахтан араҕан туспа олордохпут дии. Дьэ ол олорон туохтаатыбыт. Бу дьиэни салгыы таттарбыта. Ол салгыы таттарбытыгар онно убайым аах били манна учууталлаан олорбуттар онон баран көһөн хаалбыттара. Туохха ити Боотулуннан иҥэн үлэлээбитэ убайым. Онтон туохха барбыта. Дьокуускайга үөрэнэ үрдүк үөрэххэ. Аҥаспынаан иккиэн үрдүк үөрэххэ киирбиттэрэ, оҕолорун иккиэннэрин илдьэ сылдьыбыттара. Илдьэн үөрэммиттэр. Үөрэнэн үөрэхтэрин бүтэрбиттэрэ. Онно буоллаҕына биһи бэйэбитигэр олоробут. Онно дьэ биир киһи кэллэ. Дьэ элбэх сүгэһэрдээх эҥиннээх киһи. Ол били ууга киллэрэр систиэмэни оҥорор киһи эбит. Картатын. Картатын. Онно дьэ биир сыалай хоһу дьэ аҕам онно дьэ биэрдэ ол киһиэхэ. Дьэ ол киһи дьонно олорон дьэ баран дьэ кэрийэн кэлэр эмиэ да ону кэмнии сэптээҕиннэ арааһынай прибора бөҕөтө дьонно мунньа сытара. Ол онно ол онно ити оҥорбута ол систиэмэтин. Аҕам аҕам киэһэ үлэтиттэн кэллэҕинэ дьонно аҕабыттан дьэһээкэйи ону-маны ыйытар. Ону да хосторугар дьонно кэпсэтэн, бүтүр-батыр кэпсэтэн. Иһин көмөлөстөҕө буолуо. Эбитэ буолуо. Үөрэҕэ суох киһи диэтэххэ ол тугу элбэҕи көмөлөһүө баарай да буоллар. Эн удумаҕалаппыта буолуо тугу эмит. Онтон турааран биир нуучча кэлэ сылдьыбыт. Ол кэнниттэн биир нуучча кэлэ сылдьыбыта. Эмиэ тугу эрэ сир кэмниир үөдэнниир этэ. Олохтоох нуучча. Ол киһи кэнниттэн дьэ били кустук ыалларын бүтүннүү манна көһөрөн киллэрбиттэрэ дии. Ол кэнниттэн дьэ итиннэ били туоҕу хаспыттара. Эти хорууну. Ол хаһаннар онно ууну ыытаннар, дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолбуппут. Онно уубутун дьэ киллэрбиттэрэ. Ол бириэмэлэргэ ким эмээххинэ аҕабын кытта бииргэ үлэлээбитэ ким Сарастаев эмээххинэ Маарыйа. Ол эмээхсин элбэх үлэлээбит киһи ол кини элбэҕин билэрэ буолуохтаах. Уонна ити ким элбэхтик үлэлиир этэ үлэлээбитэ быһыытын Намсык. Намсык Уйгун секретарь. Хардаһыпскай Бүөтүр. Уонна кини кэргэнэ эмиэ үлэлээһиччибит Өрүүнэ. Уонна ким Элбэхтэр этэ. Итики Кирикова Мотурууна эмиэ үлэлээһит диэбитэ. Таны Хэмэн эмиэ үлэлээһит диэбитэ. Таны Хэмэн үлэлээн олорон били холкуоска булгаахтарынан баран хаалбыта. Дьэ ол курдук кини үлэлээбит бириэмэтэ этэ. Оҕолоругар сыһыана хайдах этэ? Оо, дьэ. Киниттэн биһиги иккибит, ол убайым аҕыстаах оҕоломмута. Онтон убайым иннигэр биир уол оҕо төрөөн өлбүтэ. Убайым биһикки икки ардыбытыгар биир биэс уол төрөөн өлбүт. Онтон дьэ бу хаамай бүтэһиктэр аҕа баһылара мин олорум. Аатар кыыс буолан хаалбыппын. Уонна туох ээ сиэннэрин ийэн көрсүһэн баран кэнники өлбүтэ. Ити биһи оҕолорбутун ол убайым уолун кыыһын уоллаах кыыс оҕолоох убайым олор үлэһиттэр. Ханна олороллор? Биирдэрэ буоллаҕына судьуйа. Галик диэн этэ туу? Галик. Дьокуускайга бааллар. Судьуйа. Билигин буоллах үлэтин уларыппыта. Били пенсия барбыта. Онтон ким Галя буоллаҕына эмиэ учуутал үөрэҕин бүтэрбитэ. Математика киэнин ол аҕатын курдук. Ол гынан баран эмиэ үөрэҕин уларыта, үлэтин уларыта. Дьэ булгаахтыыр да курдук, иһин да курдук элбэх туора диэн ааттаах сылдьар билигин. Хас оҕолоохторуй ол уоллаах кыыс? Уол буоллаҕына икки туох үс оҕолоох, кыыс буоллаҕына икки оҕолоох. Эмиэ бэйэлэрин курдук кэмчи оҕолоро. Убайдаах аҥаһын пенсия олороллор. Пенсия олороллор. Убайым буоллаан олох ыар улаханнык ыалдьа сылдьыбыта. Ол ыалдьан охтуутугар хайдах эрэ өймөй курдук киһини кытта умнан кэбиһэр кэпсэтэ олороро. Тугу кэпсэтэрин өйдөөбөт. Биһи ити Баһылай бара сылдьааран ол убайынаахха сылдьыбыт этэ. Баһылай Епсевич? Онно этэ. Онно дьэ кэпсэтэн, кэпсэтэн баран аны туран антаххаран хаҕана. Бээ, эн ханна кэллиҥ? Хаһан кэлбиккиний? диэн дьэ ыйыталаһан барбыт. Оннук. Билигин оннук буолан хаалбыт. Түөй-май. Ол гынан баран кини сааһынан наһаа оннук түөй-май барыах курдук этэ. Мииттэн аҕыс тоҕус сыл тоһүүрбэт кыһыллаха төрөөтө мандиир саҕана. Инньэ гынан. Хаҥаһын кэминэ? Хаҥаһым бүрэй буолан хаалбыт эбит уу да истибэт. Ити улаханнык араһаҥырдахха этэ. Эн барыта хаста оҕоломмуккун? Мин барыта сэттэтэ оҕоломмутум. Онтон икки оҕом өлбүтэ. Биирим уон аҕыһыгар тиийэн, биирим былаана үс ыйдаах кыра уолум. Ол бары уолаттар, биир кыыс оҕолоох. Сиэниҥ хас буолла? Сиэним уон иккигэ. Кэлэ бара тураллар. Болуодьа киэннэрэ дьэ бука бары маннык кэлэннэр дьэ оттооллор айын аайы. Онон кинилэр онно сылдьал манна сылдьалларын сөбүлүүллэр. Оттуу таххалларын. Эн үлэлиэх быһыылаахтар ол отторугар. Олор үөрэнэн хаалбыттар. Өбүлүүллэр. Өбүлүүллэр. Аны сарсыарда ыһыыта-хаһыыта суох тураннар баран хаалаллар. Холбойон тураллар. Холбойон турар үөрүүлээх дьон быһыытынан. Ээ, дьэ, кэпсэтиибит бүттэ быһыылаах. Дьэ, эдэр сылдьаран концертка сценаттан түспэт этиҥ да дьэ. Ааҕан иһитиннэр эрэ. Сөп. Бэбэ. Ханныккын ааҕаҕын? Биһиги мин буоллаҕына кырдьык эдэр эрдэхпинэ олох оҕо да эрдэхпиттэн сыана, сыана киһитэ. Оскуолаҕа да үөрэнэ сылдьан көннөрү даҕаны ол тахсан баран олорон ити үлэлии да сылдьан сыана сылдьабыт. Оҕунан баран ырыаны дьарыктамматах. Ырыаны дьарыктаммытым эбитэ буоллар баар иһин ыллыам этэ. Ити дьоннор ыллыыллар эҥин дии. Оттон Чэҥкир ол пьесаларга игин оонньоһон. Хайдах эрэ киһи пьесаларга оонньоотоҕун ити былыргы пьесалары оонньоотоҕун киһи наһаа һэргээн, киһи да наһаа сынньанан, кулууптан үөрэн-көтөн кэлэҕин. Дууһаҥ сынньанар. Дууһам сынньанар олох. Дьэ кэнники буоллаҕына аны туран ким да ыҥырбат буолан хаалбыта били дьиэҕэ олоробун. Туох оонньууга кытын диэбэттэр, били бэйэм даҕаны куруук өйдүөр буолан иһин буолан. Буолуо бука. Онтон ким да эһэргээбэт буолан хаалар. Биирдэ хаама бүтэһикпин туохха таххаммын үс үҥкүүнүн күлээтибит этэ дүгүлү куоталаһыыга биир мүһэни ылбытым. Хаама бүтэһигим ол кулуупка сыанаҕа тахсыыбар онно таххаммын ырыа ыллаабытым уонна монолог аахпытым уонна оҕонньорбун кытта үс баана үҥкүүнү күлээбиппит Ол онно биэрбиттэр ол туоҕум мүһэни. Онон хаһан да ылбатах бириэмийэбин ыламмын үөрэн-көтөн дьэ мин да ирээппин ылан турабын куоталаһаммын дии саныыбын билигин даҕаны ону санаатахпына манньыы саныыбын Былыргы дьэ туохтан баайдар олох киһини баттаабаттар этэ эҥин дииллэрэ. Тоҕо орохторо иһин үчүгэйдэр, орохторо иһин олох куһаҕаттар бааллар. Ол бириэмэҕэ да суруллубут ити пьесалар эҥин да буолуохтара. Ол да бириэмэлэргэ суруллубут ити кинигэлэр эҥин. Баай киһи хайаан даҕаны баай эмээххинэ хайаан даҕаны киһини баттаабата сатаммат буолар эбит. Мин аҕам аах буоллаҕына туохтаабыттар Намҥа ол онно туохтаабыттар ыалга хамначчы үлэлиир буоллахтара дии ыалларга. Ону биир баай ыалга бараннар үлэлээбиттэрин күнү-күннүктээн аһаппатахтар. Чаай да кутан биэрбэттэр эмээххиннэрэ буола сүтэн хаалбыт. Ол баай эмээххинэ. Аны хамначчы дьахталлар бааллар да олох аһаппаттар үһү. Оттон ол аһатымаҥ диэн бардаҕа дии. Онтон туран дьэ эһэм оҕонньор дьэ кыыһырбыт. Дьэ ол тахсан баран киэһэриитэ халлаан киэһэриитэ оҕус. Дьэ туохтаабыт. Тахсан матыыканна. Матыыканы аҕал диэн. Иккиэн матыыка матыйа сир матыйаллар эбит. Ол матыйаннар онно үттэ ыспит. Ол матыыканы матыыкка үттэ ыспит. Ол гынан баран быраан кэбиһэн баран дьэ баран хаалбыттар. Ол барбыттарын кэннэ аны дьэ кинээскэ үҥсүү түһэрбиттэр бу баҕайылар. Ол үҥсүү түһэрэн түһэрбиттэригэр дьэ эмээхсин буоллаҕына дьэ кэлбит аҕай. Лэппиэскэ бөҕөнү лэппиэскэлэтэн баран ону үһүгээн дьэ аҕалбыт. Дьэ маннык бэйэлээх элбэх аһылыктаах бириэмэбэр олорон дьэ миигин атаҕастаата үлэлиэх буолан баран үлэтин быраан кэбистэ. Буоһуктаах оҕонньор. Онон миэхэ дьэ хайаан да булгуччу үлэлээн биэриэхтээх. Туохпун эппин эбэргэлбин алдьаппыта диэн. Ону кинээс буоллаҕына ол эһэм оҕонньор диэки буолбут. Эн туох баарам дьону тоҕо аһаппатыҥ? Аһаатар уугун да кутан биэрбэккин харыстааҥҥын уонна хайда дьону үлэлэтээр гынаҕын иһэн дии. Мөҥөн биэрбит. Инньэ гынан өссө үүрэн таһаарбыт бүтэһигэр тиийэ. Эн диэтэ ампаардааҕы туоххун бүтүннүү сүгэн киириэн ол кэнники ааһар ааспытын кэннэ диэ мөкпүт. Инньэ гынан ол дьыалата ол дьыалата хаалан хаалбыта диэн аҕам күлэр буолар этэ. Онон биһиэхэ даҕаны иһин былыргы баттыгастаах иһин баайдар бааллар курдук аныыбын мин. Ол эмээххин дьэ ол дьиҥинэн ол дьадьаҥы киһидэн атаҕастаан баттаан гынар буоллаҕа дии. Хоруйан аһаппат буоллаҕа дии. Ыарахан үлэ буоллаҕа хайа. Хайа таһын сир матыйыта диэн сир оҥорор буоллахтара дии. Былыргы дьонноруҥ ол инньэ гыннахтарын аһыыллар. Ол сирдэрин оҥорон, ол сирдэрин күрүөлээн хаһаалаан, дьэ ол туохта бу буона элбэх үлэни үлэлээбит. Ити дьэ барыта ити намына. Намнар баайдарыгар бу балаҕаннаахтарга да баар буолуохтара баайдар. Ол ааттаталыыр ааттаталыыр да этэ биир да аны ол киһи өйбөр түспэтэх. Оттон былыргы баай эмээххиттэри ити кинигэҕэ суруйалларынан ити уопсайынан хобулаан биэрэннэргэ ол сыстараллар киһини. Холобур ити мандьыттарга даҕаны тыллаан биэрээччилэр эмээххиттэр буолаллар баай эмээххиттэр. Баай эмээххиттэр ол дьадьаҥы киһиэхэ куһаҕан сыһыаннаах буолаллар. Ол быһыытынан мин биир монолога ааҕан иһитиннэриэм. Ким Сайсары диэн пьеса баар. Суорун Омоллоон суруйуута. Ол пьеса пьесаҕа Быыпсай ойоҕо диэн баар. Ол монолог. Дьон нугутун буолар. Ол да буоллар туган баара Хайа Бу уораҕайбытыгар ким да суох эбит дуу? Оо, аньыы туолан, бу мин урукку кэрэдэктэрбин Сайсары эмээхсиннээҕи ааттаһан айах тута кэллэҕим. Бу тохору оҕонньорум Элиэһэй иннигэр сылдьабын. Маннааҕы Дьэбэ-Баба уола Махсыым Былатыанап диэн киһи баһыымыл үөскээн, арҕаа улуус баайдарын хаайталаан эрэр үһү. Дьэ сатана бөҕө, ыамайа дэлэйин сөҕөбүн. Тоҕустар дуу, уоннар дуу Биир кыыс оҕо умса түспүтэ даҕаны этэ көҕүрүөх быһыылара көстүбэт. Дьэ өрүү өрө көймөстөн иһэллэр. Дьэ бэйэ, мин оҕом ону ситиһээ ини. Мин оҕом аппаланаарый, билигин от соҕуруу үөрэххэ барбыта. Ол үөрэххэ баран баран илин Дьоппуон сиригэр түспүтэ. Эргиллиэм, ситиһиэм, Сайсары ыамайдарын баҕас солоҥноппот оҥорор инибин диэбитэ. Ол бэҕэһээ иһиттэхпинэ мантан биэс көстөөх сиргэ ким Кэлтэгэй дьаамыгар биир чахаан дьууктаабыттар үһү. Мин оҕом сэрэйдэххэ сэрии үөрэҕэ сахаттан баҕас бастаабыт баҕайыта ини. Ол кэлэн иһэннэр кэлэн иһэр сурахтарын истибитим. Дьэ, бу Сайсары ыамайдарыттан биир, иккини, үһү таба тайанара буолла. Манна диэн эттэхпинэ, эмээхсин бэйэтэ да ампаарданара буоллар, санааҕа киһи нус-хас сылдьыа этэ. Билигин хайа, дьүөгэм эрэйдээх киирээхтээтин дуо? Аа, кинибин бу. Эн оҕолоруҥ ыал, күүс буолалларын көрө-истэ үөрэ сылдьабын. Бэбиэҕэ диэки биирдэ даҕаны киирэн тахсыбаттар ээ. Ити дьон сүүрээн тылыттан куттаналлара дуу? Биитэр миигин абааһы көрөллөр оччото эбитэ дуу? Дьэ, ол иһин ити миэхэ сылдьалларын кэриэтэ аһатарым кэриэтэ санааммын ойоҕос сылгы этэ оҕото аҕаллым. Оҕолорум кэллэхтэринэ сиэхтээ. Бу манна кэлэн иһээрэммин бии ньуургуу сордоох уҥуоҕун көрөн бараммын аһынаммын ытаатым. Оҕом барахсан үлэһит үтүө көнө дэтэ. Манна диэн эттэххэ. Кини үлэлээбит үлэтэ бүтүннүү бүтэн иһэр этэ. О өлбүтэ дьэ түргэнэ бэрт. Биһиги олус соһуйан хааллыбыт. Онно диэн эттэххэ, оҕонньорум сордоох ордук ордук аһыйда. Оҕонньорум сордоох ити да гыннар, билигин былаас уларыйан, ити тугу дииллэрин барытын аҕалан биэрэ турар. Туох да туох да буоллун Эрэйдээх сымнаҕаһа бөҕөтө, сытар ынаҕа туруорбат эрэйдээх этэ. Ону бу былаат дьонноро билиэхтэрэ суоҕа. Онон ити эн оҕолоруҥ кэллэхтэринэ, ол мин оҕонньорум эрэйдээх туһунан кэпс инньэ диэн кэпсээ. Дьэ, ыксаа сылдьабын, быраһаай. Чаай испэппин диэн баран хаалар. Онтон Сайсары эмээхсин бэйэтин монологуттан аахтахпына маннык. Хайа, бу ханна баран иһэр оҕоҕунуй? Аа, Сайсары күөлэ диэн бу. Ээ, сыананы итэҕэлэһэҕин дуо? Ол атыылааххын дуо? Ээй, истээри эрэ гынар буоллаххына, баҕа атаҕын балта хайа балтараа солкуобай манньыат харчы чоху көхсүн Тороххо 9 солкуобай чорбуонча харчы, оҥоойу буутун улахана 10 сүүс уулаах көмүс буолбут үһү. Дьэ иһиттиҥ дуо сыанаҕын? Аа, дьэ, үлэ көрдөһөр буоллаххына ханна барыай? Үлэ диэн баһаам буоллаҕа дии, баай талым ыалларга Кулубаҕа баҕардаххына, хотонунан ынахтаах, холбуйаннан хаччылаах, хойдубатах туораттаах, хобдох эбдэх хара олохтоох. Хотонунан ынахтаах, хойдубатах туораттаах, хобдох эрдэх олохтоох, курдах кэрэ харахтаах, кута уот куртахтаах, куудай быыпсай диэн ааттаах кулубалаах буолуохтаахпыт. Баҕар онно бар. Аа, кулубаны кэрэйдэххинэ, тардым соҕус майгылаах, татым соҕус мэйиилээх, таһы быһа балыырдаах чаатар курдук атахтаах, чалбах курдук харахтаах Чаадай Наһаар диэн ааттаах чаччыына кинээстээхпит, баҕар онно бар. Ээ, кинини иһирдэххинэ, Айыы Тойон аҕалаах алтан кириэс аанньаллаах амтыын кириэс кутталлаах аллаах лаадан түптэлээх, алта тутум бытыктаах аргы ханньак утахтаах, аллаах аана тастаах аҕыппыан тээтэ диэн аҕыбыттаах буолуохтаах. Баҕар онно баар. Аа, кинилэргэ сөбүлүү, кинилэри сөбүлүүр буоллаххына Дадаҕар кинээс далынан, көскөгөр кинээс күрүөтүнэн, кыыкынай атыыһыт кыбыытынан, хаахынай атыыһыт хаһаатынан, дьиэрэҥ баай тэлгэһэтинэн, үгүрүө баай үрэҕинэн, кыр муус кырыытынан, кичим халлаан кыһыалынан, чаҕыл халлаан аннынан, дьайба дьайаан аттынан, ойуун уллаҕын оппуоһунан, Обос толлоҥ олоҕунан иҥсэмэн эҥэринэн айаннатан астаран, сиэллэрин сикситэн, ууннаран оҕустаран оодул курдук ойутан, көөдүл курдук көтүтэн күнүстэри күппүлүт да күппүлүт сарсыардаралыы саппалыт да саппылыт буоллаххына бу киэһэ тиийиэҕиҥ. Ити буоллаҕына биир улахан чөмчөкөлөөх киһи кэпсээбит. Ол Ленин ити ити кэнникитин ити кэпсээбэккэбин эрэ туохтаатым этэ. Ленин эмиэ ити пьесаҕа оонньоһо илдьибитэ. Ленин оруолун биир артыыс оонньообута. Манна кэлэ сылдьаара. Эһиги даһы диэх буолуохтаах артыыстар. Решетников диэн этилгин. Аа, оннук этэ быһыыта. Наһаа да үчүгэйдик оонньууллар. Онон баран билиҥҥи артыыстар ити Ленин оруолун иһин олох туохтаабаттар, таппаттар, Кыайбаттар. кыайбаттар. Бириэмэ ыраатан Сөп. Итинэн бүтээр. Бүттүҥ да? Аха, аны ырыаҕыттан диэтэххинэ. Аны билиибин баарбын суохпун барытын ыһан кэбиһэр гынным. Ханнык Сирэйэ баҕар хаалардын, уоһа баҕар таллайдын, хараҕа баҕар кыылайдын, сүүһэ баҕар лоппойдун, чэчэйэ тиҥэтимэҥ, чэйчэ күүлүҥ күлүмэҥ, симмир-симмир хайгыыбын, уйбаачыкпын таптыыбын. Кэтэҕэ баҕар кээкэйдиин, кугаҕа баҕар таллайдын, уа эй туох сииһэ баҕар кээдэйдиин, атаҕа баҕар дьонтойдун, чэчэйэтиҥэтиимэҥ, чэчэ күүлүм күлүмэҥ, симмир-симмир хайгыбын, Уйбаанчыкпын таптыыбын, сыллаһарын сылаһа, сылы быһа сылдьааччы, ураһарын омуна, уохтаах кымыс курдуга. Чэчэйэтиҥ-этимэҥ, чэйчэ күлүҥ күлүмэҥ, симмир-симмир хайгыбын, Уйбаанчыкпын таптыыбын. Чэ, ити Тобуруокап, биһиги суруйааччыбыт Тобуруокап суруйбут суруйуутун ити уларыта тута ыллыы сатыыбын. Араадьыйаттан иһиттэхпинэ. Эмэнчик Уйбаанчыккын. Оҕонньоруҥ аты. Уйбаанныын олорбуккут хас сыл буолла? 43 сыл буолла быһыылаах. Хас сыллаах этэ? 54 сыллаах ыал буолбуппут. Дьонтон болоробут эммин дэсиһэн охсуһан этиһэн. Кырдьаҕас ыал булаххыт. Дьэ баһыыба. Марк Егорович Биир аҕаҕа мэҥэ таһааран кэс. Марк Егорович төрөөбүт дьон Марк Васильевич төрүттэриҥ, төрөппүттэриҥ, бииргэ төрөөбүттэриҥ туһунан уонна ханнык сиргэ олохсуйан ыал буолан олорбуттарын туһунан кэпсээбэккин ээ. Дьэ мин аан маҥнай бэйэм төрүттэрим туһунан ахтар буоллахха, бу өтөхтөөххө Бахчыта өтөҕө диэн ити билигин пиэрмэ олохсуйан олорор сирэ баар. Итиннэ Логлорутта диэн улахан сэниэ киһи олорбут. Ол оҕонньортон кини олорбут сирэ Хардары өтөҕүн соҕуруу өттүгэр Налыыга онно өтөҕө баар эбит, ол Логлорутта өтөҕө диэн. Онтон кырдьыбытын кэннэ уола Бахчыта диэн, Баһылай диэн ааттаах эбит. Фамилиятын дьэ билбэтим. Ол ити пиэрмэ миэстэтигэр улахан былыргыга үс хостоох дьиэлээх эбит. Кирпииччэ оһохтоох иҥин. Аны туран ол бахчыта ол Локулуруттаттан сибээстээх Өтөхтөөххө таҥара дьиэтэ туттарбыт. Бу таҥара дьиэтигэр сибэтии буолбатах түөрт кып-кыракый ампаардар бааллар эбит. Онтон биир ампаар бу миэхэ кэлэн турар. Биир ампаар Хардабыскай Хардыһыыбыскай Бүөтүргэ турар. Биир ампаар ити Ырдьааны Маахыҥҥа баар. Биир ампаар ыраатах баар. Ону ол түөрт мин кыра оҕордахпына ол ампаардар уо этэ. Өтөхтөө оҕолоро бары мунньустаммыт ол туор үрдүгэр таҥара дьиэтин куолакалыгар дьиэтигэр онно таххар этибит оһоҕун ураатынан онно ол Бөтүрүүскэ уолаттара манна өлбүт киһини сытыараллар диэн диэтэхтэринэ куттанан түһэн хаалар этибит ити алталаахпытыгар сэттэлээхпитигэр онтон ол таҥара дьиэтин таһыгар киһи элбэх киһи уҥуоҕа акылааттара баалларын өйдүүбүн. Ол тугу таҥара дьиэтин ханнык сыллаахха эбитэ буолла, 37 сыллаахха эбитэ дуу, хайдаан саҥа олохтор көтүрэннэр соҕуруу Ньэгидьаакка сибиинньэ дьиэтэ гынан гыммыттара. Бахчытаттан улахан кыыһын Нап дуоктураптар киник гыммыттар эбит. Оттон иккис кыыһа буоллаҕына миигин ииппит Кыньаахырап Хабыргыл Баһылаевич диэн киһиэхэ кэргэн буолбут. Биир уол уоллаабыт ол Бугуйап диэн фамилиялаах, Бугуйап Охонооһой диэн ол 41 сыллаах өлбүтэ, онтон киниттэн оҕо уһуоҕу Бугуйаптан. Аны туран Бугуйаптан биир кыыс Охонооһоп Охоноосоп Охонооһой диэҥҥэ баран өлбүт эбит. Оттон биир кыыс буоллаҕына Дуолгайап Хаппытыаҥҥа. Ол Хаппытыантан элбэх оҕо баар. Дуолгайап Эриэбэй диэн, Дуолгайап Уйбаан диэн, итиннэ Дуолгайба Маня диэн балаҕаннаахха баар буолуохтаах. Итинник онтон дьэ ол мин миигин ииппит дьоннорум холобур иитиллибитинэн ийэм эбэтэр дьиҥнээҕинэн эдьиийим буолуохтаах эбит. Ол Намҥа барбыт дьахтар кыыһын ииттэллэр. Ол мин төрөөбүт ийэм. Төрөөбүт ийэм. Холобур ити Өксүүн диэн. Дуохтарап Уйбаан диэн оҕонньор баар этэ, ол өлбүтэ. Ол бииргэ төрөөбүттэр. Ордук элбэх онто оҕолор иҥнэр бааллар. Олору кытары мин өссө билсиспэппин. Сөп, онтон туран дьэ ол Кыньаахырап Хабырыылга ол мин ийэм иитиллэр, онтон мин ийэм Дьугурап Баһылай диэҥҥэ бытыакабытан биллэр киһиэхэ кэргэн таххар. Бүлүү Бу Үөһээ Бүлүү. Ити Үөһээ Бүлүү бэтэрээттэр билиилээх диэн ити билигин саҥа дэриэбинэ баар үөскээтэ дии. Итиннэ кини олорбут. Онтон бастакы оҕотун миигин ииттэллэр. Оҕордук. Оттон эһэҥ төрдүн? Эһэм төрдө ол Кыньаахырап төрдө буоллаҕына ити бэтэрээ Кыньаахы Ньэгэйээги диэн аатыр сиргэ булар Быттыыка диэн ааттаах баай киһи олорбут. Бу Быттыыкаттан икки уол уол оҕолообут. Биир Кэмпэр диэн, биир Кыньааха диэн. Онон кырдьан баран баайын-дуолун үксүн ол Кэмпэргэ биэрбит. Кэмпэр кинээс эбит, кинээс буолбут. Оттон ол Кыньаахы диэн атырахтатар уола, оччо сөпсөөбөт уола эбит. Ньохчоҕор. Аны кэргэнэ буол икки хараҕа уох. Онно ол уолугар дуоннаах сүөһүнү биэрбэтэх аҕыйах ынах сылгы. Аны туран дьэ ол мин миигин ииппит ол оҕонньор баар суох оҕото, соҕотох уола. Кыһалҕаттан буолуо 9 саастааҕар туохтан Нам дьолутуттан Сииппэлэптэттэн 14 саастаах кыыһы ойох ылан биэрбиттэр. Ону кытары чэ үс эрэ ый курдук бииргэ олорбуттар. Кэргэнэ буоллаҕына дьэ ол оҕонньоро буолуохтаах киһитин көтөҕөн олороору этэрбэһин быатын баайар эбит. Аны хоонньостохторуна буоллаҕына ол улаҕаа диэки хайыһан баран кыыс куоһаар гынан тоҥоноҕуна илдьиэринэ сытар этим диэн кэпсиир этэ. Итиэннэ ол күнүс иккиэн оонньуур этибит диир. Ол гынан баран үс ыйынан арахсан барбыт. Ол били хотоннорун иин көрдөрөөрү. Ээ, кыһалҕаттан хотоннорун көрдөрөөрү. Онтон 16-тыгар эргин Бахчыта кыыһын ойох ылар. Онтон дьэ ол дьэ сүөһүнэн астанан иккиэн ол кыра эрдэхтэринэ бастакы холбостохтору утаатыгар эниэлэниэхтэригэр илини хамнаһы кыайыахтарар итиэннэ бэйэлэригэр үлэһит булунуохтарыгар дылы отторун мастарын бэйэлэрэ тиэйэн итиэннэ Мытаах диэн сиргэ киирэн ходуһа кэҥэттэллэр эбит. Иирэнэ кэҥэтэн, иирэнэ кэрдэр. Саас муус устарга саҕалыыр этэбит диэччиктэр итиэннэ күһүн сир харытыттан тымныы түһүөр дылы. Сыл аайы оннук гынаммыт ол ходуһа сирин кэҥэттэр этибит диэн кэпсииллэр этэ. Ити гиттик дьэ ол мин төрүттэрим. Оттон оҕонньор оттон бу Ороһу нэһилиэгин баай оҕонньоро туоччоҕото. Ээ дьэ ол Ороһуга кирдик кини баай эбит. Мукутаан баайа байа сылдьыбыт 300 сүүһүнү хас да сыл толоро сатаабыт. Дьыл бүтэрин хаҥана сылгытыттан эбэтэр ынах сүөһүтүттэн борооско эбэтэр убаһа эбэтэр улахан сүөһү эбэһээтинэ өлөн иһэр эбит. Ону ол оччотооҕу кырдьаҕастар эн утары бара сатаама, ити аата айылҕа ийэ кэмнээн биэрэр. Ити утары итини атыылаһа-атыылаһа ииттэһир былахана сэттээх-лэннээх буолуо диэбиттэр. Ол иһин дьэ ол айылҕа тугу биэрэринэн дьэ ол ииттэһэ сылдьыбыт. Ынах сүөһүтүнэн кини улаханнык байбатах. 40 эрэ курдук ынах сүөһүнү кыралыын улаханныын көрбүт быһыылаата хотонун оннунан көрдөххө. Арыы олорор эбит уопсайынан кыстыкка кыстыктара. Онно ол билигин хотону онно үчүгэйдик ырылхайдык көстөр. Сүрүннээн сылгы уҥуор далырынан итиэннэ Мастаахха Лобоой уола диэҥҥэ туохтаабыт көрдөрөр эбит өргүөтүнэн итиэннэ бу Тамалакаан сирдэринэн иҥин оҕордо сылгыларын хастыы да атыыр үөрүнэн үүрэн дьэ ол көрдөртүүр хатнастарын төлөөн итигиттик Онтуотун хайдах эргинэрэ буолуой ол тугун үүтүн, арыытын, Отон этин? Үүтүн арыытын дьэ билбэтим, ото этин өлөрө-өлөрө оттон туохха киллэрэр эбит Өлүөхүмэҕэ. Аанньаах диэн ааттыыллар эбит Өлүөхүмэлэрин. Онно киллэрэн дьэ били бурдукка мэнэйдэһэн. Итиннэ таарыччы эттэхпинэ ол Миигин ииппит, иитиллибитин ийэм эмиэ икки хараах уохпаҕын хаалта. Ол Аана эмээхсин диэн? Аана эмээххин. Ол аатырар баай бахчыта кыыһа. Сэҥкиччи тугунан үрүҥ аһынан аһыыр этибит, итини эт, сайын балык диир. Дьэҥнэтэн-дьэҥнэтэн таҥараҕа саламааттаан сиир этибит. Бурдуктарын угус хабаҕар имитэн баран угус хабаҕар кутаттаан ампаар өһүөтүр ыйаан турар буолаллар этэ диэн кэпсиир этэ. Бурдук ол кинилэр бириэмэлэрэ батын кэмчи буоллаҕа дии. Биир интэриэһинэй ити, онно биһиги ити бурдук дэлэйбитин кэннэ үөскээбит дьоннор хайдах тулуйан онно ол бурдугу сиэбэккэ эрэ оннук тохтуу тиийэ сүрүннээн биһиги аһылыкпыт оннук буолла диэччик. Ол үүттэн суораттан, быыппахтаан, тардаан. Оннук. Отон былыргы өбүгэлэрбит бары оннук аһаан кэллэхтэрэ дии. Аны ол Кынньаахы оҕонньор олорбут сирдэрэ диэн сүрүннээн Ньыгыйаакка ити эргэ пиэрмэ дьиэтэ, дыл былыргы баар этэ, үс хостоох дьиэ. Ону Ыныраа Ньыгыйаакка собуот дьиэтэ гынан тураллар турбуттара. Ол кини дьиэтэ? Ити кини дьиэтэ. Аны ол Ньыгыйаакка улахан дьиэ туттарды, куораттарга дьиэ туттарды маһын барытын бэлэмнээн, маһын тыырдаран, кирпиичэтин үктэтэн, түннүгүн тааһын бэлэмнээбитин кэннэ бу сэбиэскэй былаас буолбут. Ол туох баар ол матырыйаалын барыта оскуолаҕа тутуутугар биэрбит. Ол бириэмэ Чообу оҕонньор сэбиэт этим диир. Ол кини бэркэ билэбин. Кини маһынан, кини оттугунан, кирпиичэтинэн, өстүөкүлэтинэн бу саҕаламмыта бу оскуола диэн кэпсиир этэ. Хас хамначчыттаах эбиттэр? Сүрүннээн икки киһи хотоҥҥо сылдьааччы, ол аймахтара Лэбигэнтэй диэн баар этэ. Итиэннэ тыла суох. Хотоҥҥо сылдьааччылар оруо. Итиэннэ ол тас үлэтигэр күнньэһэн татаар, тоотуу кырдьаллар эбит. Күнньэһэннэр. От мас тиийиитигэр үһү. Атын уонна ол хамначчыта ол тас өттө туппатахтар. Сүрүннээн ити үллэһэр уолаттар диэн ааттыыр буоллахтар оччотооҕу тиэмэҕэ. Ити татаардаах, тоотуулаах, уонна чөөчөллөр. Бүөчэ? Уонна ол бүөчэ да буолуон сөп. Бэйэлэрэ той оҕоломмотохтор? Бэйэлэрэ биэстэ оҕоломмуттар даҕаны барыта өлөн иһэр эбит. Оттон киһиттэн ииттэр оҕолор бары биир даҕаны грипптэн да көрбөккө бары дьэ бары улаатар ыал күүс буолбуттар. Холобур, Наһыыра Ыстапаан ииттибиттэр этэ. Аны кини уолун Муҥураайы ииттибиттэр этэ. Итин хаамараттартан Аана диэни ииттибиттэрэ, Чыычаах диэн ааттаах. Аны ол мин ийэбин ииттэллэр, онтон миигин ииттэллэр оҕордук. Эн ийэҥ элбэх оҕолоох? Мин ийэм тоҕус оҕолоох. Онтон билигин хаһан? Онтон билигин туохпут биэспит, түөрт кыыс итинэн Кытыакап туһунан тугу кэпсиигин? Төрөппүт аҕаҥ туһунан? Төрөппүт аҕам Бытыы оҕонньор диэн баар эбит. Онтон биир уола супту түһэр диэн ити Төлкө диэҥҥэ Николай Якутский сэһэнэр ахтыллар. Кини кытары эһэ хараҕа көтөр тайҕаҕа дьэ били кырдьыбыт дьоннор. Биир уола мин аҕам кэргэннэ биир Кэтириинэ диэн баар эбит. Ол мин аҕам төрөөбүт аҕам Үөһээ Бүлүү бэтэрээттэр ити билиилээх диэн онно улааттылар. Онтон сэттэ оҕо. Урукку кэргэниттэн сэттэ оҕо оҕолоох эбит. Элбэх оҕолоох. Онтон кэргэн өлтүн кэннэ мин ийэбин да ииттэ буолла. Хас сылы аҕалылыы? Ыраах буоллаҕа дии. Сүүрбэ сүүрбэ хастаах чүөчэ барта буола биэһунчалаах оҕонньорго. Сөбүлэҥинэн барбыт дуу? Ээ, сөбүлэҥинэн. Бастаан ыйытара сылдьыбытар сөпсөөбөтөх. Кырдьаҕас дии санаабыт быһыылаах, онтон кэлин икки сылыгар кэлэн ыйытарбытыгар сөбүлэммит. Билигин ол урукку кэргэнин оҕолоруттан быйыл аҕа уһунун туолар биир эмээххин баар. Якутскайга. Ол Николай Васильевичтан балыс. Балыс. Норуот хаһаайыста үтүөлээх үлэһитэ. Николай Васильевич туһунан тугу кэпсиирдээх? Николай Васильевич туһунан оттон кини Кусхааны эрэ билэбин. Дьэҥнэтэ оттон манна кэлэн ааһааччы. Атын дьахтары кини ылбатах. Биир сааһырбыт түөтэни Хандыы киниитэ диэни төлүү сааһа ааспыт дьахтар ылбыт эбит. Ол иннинэ кэргэннэмэтэх? Кэргэннэмэтэх. Нуучча букатын көрдөххө нуучча курдугунаахха. Ол түөтэ урукку кэргэниттэн кыыстаабыт. Онтон үс оҕо баар этэ билигин. Ол чуолкайын билбэтим. Арааһа уоллаах кыыс баар да ханнык дуо. Кини туһунан ити Николай Якутскай документальнай кэпсээн суруйбута, сэһэн суруйбута ол кыайан таххыбакка сылдьар. Бэчээттэммэккэ сылдьар. Кыра оҕус сыыһалардаах, иннээх ол өлөөрү ытааран бүтэһик айыллыыта. Манна кэлэ сылдьааран ол бүтэһик айым туохпун айымдьыбын үөрэппит учууталбын Николай Васильевич туһунан материал хомуһабын диэн кэлэ сылдьыбыттаах эбит. Архыыптарга иннин даҕаны итиэннэ ол Дьокуускайга кинини билэр дьоннортон туохтаабыт. Кэпсэтиһэн. Дьэ ол ииппит дьонуҥ таҥараны итэҕэйэллэр этэ дуо? Ииппит дьонум дьэ улахан таҥараһыта суохтар, солуобатыгар эрэ эбит. Таҥара ыйанан турар. Таҥара ыйанан турар. Ону барбах дьэ били таҥара бырааһынньыктарыгар биирдэ кэтэ кириэстинэллэр. Ол гынан бараннар алаадьыларыттан арыгы буккуйан бараннар уоттарыгар кэлэннэр чох тардан баран онно быраҕан баран ботугуруу турар буолааччыттар. Ол аата таҥараны христианствоны эттэрэ-хааннара букатын ылымматах дьоннор. Бэйэлэрин сиэрдэринэн. Бэйэлэрин сиэрдэрин. Былыргы дьэ ол кинилэр көлүөнэлэрэ үгүстэрэ оннук эбит быһыыта. Үөрэтэллэригэр, ото оҕону иитэллэригэр, харайалларыгар туох диэн сиэрдээх туомнаах дьон этилэр? Дьэ оҕону иитэллэрэ харайалларыгар аньыы диэни, куһаҕан быһыы диэни дьэ сөпсөөбөттөр. Ол өтөхтөөххө ол ииппит ийэм мин 5 саастаахпар хочуолунаа арыытыгар олорон эмискэччи хараабыах буолта. Ол иннинэ иһин хараҕы дьэ дьикти буолла. Оттон төбөтө ыалдьар эбит, ону хааннатар эбит. Онно биир өрүс уҥуоргуттан ким эрэ диэн ааттаах киһи кэлэн хааннаабыт. Үс сыл букатын ааһаайааҕын диэн. Хааннатар Хааннатар диэн. Ону били сэбиэскэй былаас буолан хааннааһын бобуллан хаалар. Ханан да ким да чугаһынан хаанныр киһи суох буолан хаалбыт, онон дьоҕо хааннаппакка дьол эмискэччи хараҕын буолан хаалбыт. Тирии, куобах тириитэ имитэ олороро. Кэтэҕими ыалдьыбыта диир этэ. Онто хайдара хараҕым иһигэр уобах түүтэ киирдэ дуу диэх курдук санаабытым диир. Ол эмээххиттэргэ кэпсиирин истэр этим. Ону букатын таххыбат, онтон хайдара мэйиим эргийдэ дии. Аны өбүгэлэригэр ырааҕынан икки хараҕа эмиэ төрүттэр бааллар эбит. Ол иһин дьэ бу хараҕа суох буолаары гыннаамды диэн ааны аһан таһыйтаххыбыта таһыйдьааҥыта сырдык кырдык кып-кыһыл эрэ көстөр үһү, туох да көстүбэт үһү. Бүттэ ол. Онтугар хаан киирдэ. Хаан киирэр. Ону бүлүүгэ киирэ сылдьыбыттар этэ сразу. Быһа ити тугунан уһун уһун арыыннан туох киирэн туох да туох да туһата суох таххан тураллар. Онтон дьэ ол биэс биэстээхпэр ол өтөхтөөххө таайбыт аахха дьукка олорбуппут. Онно ол соҕотоҕун оонньуур. Оҕом оҕолорум оҕолор суохтар ырааҕынан бааллар. Онно хардары өтөҕө диэнтэн диэн туохтан томтортон ол өтөххө таххан оонньуур идэлээти. Үчүгэй баҕайы. Туруорбах дьиэ аны үрдүк баҕайы сиир ону чыычаах төрүү иһин кынар. Онтон туран ол кэлин иһээрэммин налыы сиргэ биир өкөгөр тиит баар. Ол анныгар санаатахпына хомуур маһын курдук буолан баран эмиэ тугу эрэ көтөр төбөтүн курдук төбөлөөх тумустаах баҕайылар хардаҕас курдук кытаан кэлэн оонньоһуттахпына хаҥаһым буга туох эрэ куһаҕаны аҕалбыта диэн буолла. Ону мин туохтаабакка улахан баардылаабакка оонньоһуттахпына аҕам таххан көрөн баран дьэ чыпчахайынан таһыйда. Бу туох ааттаах буолан аҕаллым аҕалбыт сиргэр уура оҕус диэн. Төттөрү. Төттөрү. Дьэ ытыы-ытыы бараммын уурдам чугас а. Онтон ол сирбин кэлин көрө сатыыбын да буката ол тиитим суох. Мин саамай кэриигэ ол буолбутум ону. Аны ол тииппин мастаах охтубуттар быһыылаах. Кэлэптээх мас. Ойуун отуга туттар көтөр эбит. Онно ыйаабыта түспүтэ буолуо. Баар оннук буолуо Дьэ уонна ол тугубут дьэ ол сыыһа-халты туохтаатахпына дьэ таһыыры былаастыкпын. Таһыйар. Аа дьэ таһыйар. Оттон ийэ? Ийэм оттон ол икки хараах муҥнаах көннөрү тылына эрэ. Атталаахпыттан ыалыы сирдээн ити ньэгэдьээгинэн, кулуһуннааҕынан итиэннэ Ыанньыкайга Федоровтарынан эргийэн үстэн ордук айаннаан өтөхтөөхпүтүн булар этим быһыыта. Хонон иһэҕит? Хонон иһэбит. Бу эбэҕэ ити быраабар дүгэр чуккалар эрэ бааллар этэ. Итиэннэ Дьагдьы Хэмэн диэн Бастуунай таай оҕонньор ити Харыньыыша таһыгар. Уол бэтэрээттигэр Мойоһо өтөҕө диэн баар этэ. Мойоһолор диэн ким төрдө? Ити Мойоһолор диэн ким диэхпин сөп. Хаамырап Өлөксөй, Палаша, Романовтар. Романовтар. Ньурбаттан төрүттээх эһибит. Ол Мойоһо. Ол Мойоһо. Онтон Хабырык көтөҕө баар ити. Уонна бэтэрээтэл бус көтөҕө итиэннэ бааһынай. Бус көтөҕө бэтэрээн эргэ. Бэтэрээ ити туохха. Ити сүгүс таһыгар. Итиэннэ